bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, promer di augustus, ami ta Jenny Dirks. Y ami ta Angie Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister ta indica cu Gobierno nunca ta mete den Ministerio Publico, refiriendo na e ultimo dianan cu ta ataca Ministerio Publico sin base y sin busca informacion prome. Ademas, desde awe, ningun cacho chikito bou di seis luna no mag sali mas for di Aruba pa Merca, un regla cu Centro di Control di Malesanan Contagioso a imponé ku lo afektá e poblashon di kachó i pushi riba kaya krese atrobe. Fundashonnan ku ta reskatá kachó ta sumamente preokupá pa e situashon aki. Tambe, kandidatonan pa Miss Universo Aruba 2024 a join e tim di Telenotisia i produkshon pa asina konosé mas di serka kon ta prepará e notisiero i presentá esaki tur anochi. I den internashonal, presidente Nicolás Maduro a pidi e Korte Supremo di Venezuela pa inspekshoná detayadamente e resultado di elekshon presidensial despues ku lidernan di oposishon a oponé su deklarashon di viktoria i a permití opservadornan stranhero ku ta bisa ku e korte ta demasiado serka di gobièrnu pa produsí un revishon independiente. Nos ta cuminsa cu nos prome noticia. Ayera durante conferencia di prensa di Prome Minister Evelyn Wever-Croes a elabora riba e atake politico cu Ministerio Publico ta hañando den e ultimo tempo. Segun e prome mandatario, varios parlamentario den oposicion como tambe politico ta ataca e departamento aki. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta amplia. Pero e atakenan di e politiconan aki y algun otro cu ta aspira pa bira politico, mi no por a laga sin contesta y p'esey mi tin di contesta nan awe a traves di conferencia di prensa. Nan ta usa un caso disciplinario di un hefe di departamento. Laga mi consta cu no ta ami a duna publicidad na e caso disciplinario di e hefe di departamento aki. sino ta nan a duna publicidad na dje y nan a hayele cu of sin consentimiento di e hefe di departamento mes. Y den esaki nan ta haya ta bon pa ataca tanto Ministerio Publico como Departamento di Recurso Humano tambe, mescos cu partido avp. Meta mi cuminsa cu bisa cu nos gobierno ta para pa integridad. I nos ta para pa kombatí korupshon i mi ta kere nos a demostrá esei di promé dia di nos gobernashon. Integridat ta ora ku bo ta hasi lo korekto maske niun hende ta wak. Integridat ta ora bo ta kana un kaminda stret apesar ku ta hendenan ku ta serka di bo. I nos a demostrá esei pasobra e korupshon ku tabata tin den aparato gubernamental, espesialmente na e departamento aki di dep, a kousa hopi daño na Aruba. E ta e motibo prinsipal pakiko awe nos hóbennan ku ta studiando den eksterior i ke bin bèk Aruba no por haña un tereno pa nan konstruí nan kas, pasobra e tur e ministernan di infrastruktura promé ku mi a haña nan involukrá den problema ku Ministerio Públiko, den problema ku hustisia. Pakiko? Pasobra nan a parti tereno manera pamflèt i no tin tereno mas pa esnan ku awe ta buskando un kas. Tin entre 5000 pa 8000 persona ku ta wardando un tereno i no por haya. Pakiko? So tur e ministernan di infrastruktura promé ku mi a preferá di parti tereno sin tene kuenta ku regla. Konsekuentemente tawata tin investigashonnan di Ministerio Públiko ku a paralisá e departamento. Pues nos ta para pa integridat i pa kombatí korupshon. Awor pa e kaso espesífiko, pasobra nan ta zwai ku kantidat di karta i papel i ta bisa ku m'a mete na Ministerio Públiko, i ta strañá mi. Pasobra Ministerio Públiko i Departamento di Rekurso Humano tin un protokòl ya desde aña 2005 i nan tabata minister kaba e tempunan ei. Pues nan a traha ku e protokòl aki, nan konosé e protokòl aki. E protokòl aki a wòrdu apliká den kaso Ibis, el a wòrdu apliká den kaso Avestruz, den kaso Flamingo, den kaso Kukuisa, ke men ta nada nobo, ta proseduranan standard. Den un entrevista ku presidente di sindikato SEPPA, Magali Brito, ta duna algun update tokante e situashon aktual di Post Aruba NV. Kaminda trahadónan tin un tiki inkietut tokante nan salario komo tambe direktor di e kompania. Asina mes nos a aserká e minister luna pasá ariba e tema akinan i nos a papia kuné ariba e 105 florin kiko ta bai sosodé si tin ku keda warda i na final ningun partido den esaki ta sali ganá. Pasobra si ta asina mes ku e trahadónan ta gana e kaso, por ta bèrdat ta 105 florin nan ta haya di oumento, pero di otro banda manera ta bisa pòst manera ta bisa ta bisa ey pasobra kiko mi ta poko financieramente mi no por, pues e lo ta mas prudente pa partidonan por bek na mesa y pa wak na kiko si nos por yega y soluciona e problema aki sin cu tin mester keda warda un proceso asina largo dilanti di manera ta bisa dilanti corte. Di otro banda e no ta bay kita afo cu e tin un aumento di costo di bida di e ultimo añanan cu igualmente a afecta e trahadornan di postkantoor y esey ta haci cu ta mas cu necesario pa tin un acuerdo riba e tema akinan. E por ta 6%, e por ta e esaki cu nos ta laga e caso aki un para aki kinan y nos ta cumpli cu trahadornan manera mester ta. Y locual cu tambe nos ta trece padilanti, manera ta bisa cerca e minister cu tene cuenta cu ora gobierno a kita e 12.6%, e trahadornan aki di postkantoor tambe mester a entrega. Aunke e caso di indexering of acusacion di aumento di costo di bida no ta tin di haber cu e entrega ey, e ta pa ilustra si cu no tin trato igual den momentonan aki entre trahador y sigur no entre trahadornan di gobierno y trahadornan di post, ora cu bo a kita si, bo ta sa di kita den forma igual, sin tene cuenta cu situacion di ningun di e dos gruponan akinan. Cual cu bin dilanti den reunion cu minister ta cu el a informa nos tambe cu e ta bay bin cu interim management, manera ta bisa te ora cu e por keda cla cu un director. Di otro banda e minister ta indica di bay haci un poco un reorganisacion, den ki forma nos no sa, pero si e ta menciona si cu lo bay tin e participacion di trahadornan of di sindicato den esaki, pa manera ta bisa e ta manera ta bisa solucionnan balansa si. No cu manera ta bisa e ta wordo tira directamente den scochi di trahadornan pa un maneho cu manera ta bisa kisas no ta completo. Awo, pa loke ta trata planes nan, cada biaha nos ta tende di planes nan, pero di otro banda, di locual cu nos ta comprende for di tanto post cu como minister cu ta e intencion ta cu nan kier yega na un compania cu ta bay gana placa. Bo por gana placa, bo mester por cambia hopi cosnan cu ta anticua tambe den compania. Y esaki ta locual cu post tambe ta bisa hopi biaha cu si nan no haya aprobacion pa esakinan, e ora nada no ta bay cambia. Tur cos ta keda igual. Di otro banda por cambia e servicio, e tipo di servicio nan, of mehora e servicio nan. Y esaki atrobe SEPPA tambe mei den esaki, pasobra bo ta tende un rato di gerencia, bo ta tende un rato di minister, na final partidonan mester bin na un manera sincero na mesa y manera ta bisa puro pa yega na e Y awe un dia cu ta afecta tur esfuerso pa esnan cu ta rescata animal na Aruba y den exterior. Varios fundacion y mas tanto voluntarionan for di Merca a coopera semper man den man pa asina por a disminui e poblacion di cacho y pushinan riba caya. Recientemente, Centro di Control di Malesanan Contagioso na Merca a prohibi cachonan chikito di menos cu 6 luna drenta Merca, caminda ta stop e reubicacion di mas o menos 2 mil cacho na Aruba pa aña. E maneho nobo aki, cu a drenta na vigor awe 1 di augustus 2024, ta un reto grandi pa nos isla, cu ya caba ta super pobla cu cacho. Nos colega Yanti Liu a papia cu e ultimo dos voluntarionan di vuelo di animal y a topa cu e ultimo dos cachonan di Aruba, cu ta na Merca. Mas importante ainda, Yanti ta explora con e prohibicion aki lo tin impacto riba isla y pakico ta mas importante awor mas cu nunca pa nos comunidad ta consciente pa opera cacho y pushinan y asina controla e poblacion di animal riba caya. Adelante, Yanti, cu e historia. These two puppies might be the luckiest puppies on the entire island. Here's why. This precious black and white pup is Diana. This one blue eyed beauty here is Charles, Diana's brother. These two are the last puppies who are permitted to board a plane to fly to the United States with the Animal Flight Volunteer Program to their forever home. Diana and Charles are the last puppies because of a recent ban by the U.S.'s Center for Disease Control. Aruba, along with other islands and countries, will no longer be allowed to transport puppies to the U.S. beginning August 1st, 2024. Bridget and Shelby are the animal flight volunteers on this final trip. Bridget has transported Aruban born puppies to the U.S. seven times and Shelby three times. These two repeat visitors share the sentiment that ending their vacation in Aruba as a flight volunteer actually adds to their overall trip experience. It's just a such like such a special way to end the trip. I've had the pleasure of having a great time here and then having Aruba Flight Volunteers and New Life for Paws meet us at the airport. They make everything so smooth and simple, and we get to be a part of bringing a little puppy home to a forever home. I do love the island. It's beautiful. Every time I come, I've just fallen in love with it. And doing this program really has made me fall more in love with the island and the puppies. In addition to plenty of snuggle time, the animal flight volunteers know how worthwhile the cause is. I think it's so rewarding because these puppies, I mean, without this program, some of them would probably just be on the streets, homeless, and not have a loving home or a loving family to go to. And I think that's where the rewarding part comes in, is we're the ones transporting them to their forever home. We're helping them on that journey. And that's super rewarding to know that they'll be safe. Our young American friends who have volunteered for years on helping our One Happy Island alleviate the animal situation in Aruba has one message for our community. Please make sure you're spaying and neutering the dogs. That way there isn't an abundance of puppies kind of roaming around the island and homeless. I think the most important thing is spay and neuter. Diana and Charles had an uneventful travel day with their flight volunteers. It was a smooth day at the airport. And while on the airplane, they were lucky enough to be allowed out of their carriers and be snuggled. And here they are landing safely in New York. It's a happy ending for Diana and Charles. Over the years, there have been many, many happy endings for Aruba's puppies, with plenty of trips with volunteers bringing Aruba's puppies to the U.S. But let's face reality for a moment. These happy stories have ended. Aruba can no longer transport puppies off the island to alleviate the overpopulation situation. On average, 2,000 puppies from our island fly to the U.S. every year to their forever home. This is not possible anymore, and concerning doesn't begin to cut it. My heart is shattered. It's going to be a very big problem. We need everybody to step up. It forces all of us now to spay and neuter. Nadine says this ban is a big deal. Because we do have an overpopulation problem. Yeah, sorry, it makes me very emotional. Just give me a second. Stupid. No, it's not stupid. Why are you so emotional? Because I know that the suffering is going to be very bad. Aruba is already overpopulated with animals. With this ban in place, the amount of stray cats and dogs will only increase if Aruba doesn't come together to spay and neuter our pets diligently. I'll repeat, spaying and neutering your animals. We need everybody to step up. Not only with their own animals, and forget about these old wives' tales about a female needs to have one litter at least, or my male dog really needs to keep his balls or whatnot. No, a male dog is way more healthy when he's neutered. A female, everybody's more relaxed, your animals are going to be more relaxed, less problems, less diseases, less costs as well. Even if you do not own a pet, you as a community member also have a role to play. Nadine explains how. So not only in your own yard, in your own home, this is very important, but also what's going out in the streets. Do not walk by, do not just ignore, oh, this is not mine. Please call, please call us. When you see a female in heat, a female dog or a female cat, how do you see this? There is a group of dogs suddenly appearing on the street. That most of the time is because there is a female in heat. Same with the cats. When there is a bunch of cats, or you hear cats in your neighborhood in the nights, almost yelling, they're after females. Please call. Do not wait until a dog or a cat has the first litter. Our island can use all the help we can with this sudden ban from the CDC. I also would support actually the tourists to actually come here and make a difference. Come and volunteer with us, trapping animals to get them spayed and neutered. So this is all like a circle, so we cannot forget that. So tourists, locals, everybody, we need the help of everybody. Glenda is a volunteer. She gives us a glimpse into the before and after with the new CDC ban. E ban ta asina cu prome antes di e ban nos por yuda, nos por ta yama, nos ta bin yuda, nos ta wak nos por yuda henter e famia of e cachonan di caya, pero awor cu e ban ta dificil pa manda un cacho Merca. Nan ta tene hopi dificil. Awor aki numa e CDC a baha e cuminsa e problema pa yena formulario, nan haci e formulario mas simpel, pero bo tin cacho mester tin maximo 6 luna pa biaha. E no ta permiti pa biaha un cacho menos cu 6 luna. And why is that such a big problem? E problema ta cu 6 luna nos no por un cacho den un tas mand'e den avion mas. E mester bay via cargo. E via cargo e ticket ta hopi mas caro, tin hopi mas costo riba dje y bo no por manda asina cantidad di cacho den un avion. As an Aruban, as a member of our local community, as an animal lover, and as an Animal Foundation volunteer, Glenda has one message for her island. Mi kier pa concientisa Aruba, please, ora bo tin un mascota, trat'e como un miembro mas di bo famia. Prome cu manera haci 6 luna, please, opera. Opera e cacho mas tanto posibel, no solamente cacho, pushi tambe. So, hopi bia nos no ta manda cacho, nos ta manda pushi tambe. Anto, hopi bia nos ta, fundacion di nos ta zorg pa un bes antes, awor aki, prome cu e ban, nos ta zorg pa nan un bon doño, pero awor aki, practicamente nos no por manda ningun cacho mas. Loke nos tin cu haci awor aki, concientisa e pueblo. Please, opera bo cacho. We want to give a special thank you to Marie Herman. She lived here many, many years ago, and she started Aruba Flight Volunteers. Not only that, she's dedicated a tremendous amount of her life to helping however she can with the stray animals on our island. Because of her, many puppies were able to find their forever home in the U.S. Pa Telenoticia, Ami ta Yentl Lieuw. Y ora nos bolbe candidatanan cu ta participa pa Miss Universe Aruba a bishita Telearuba awe pa conoce e trabou di Team Telenoticia y tambe produccion. Ademas, e candidatanan ta mustra nan talento dilanti camera. Nos ta bek aki rato. Keda cu nos. Buchi, ban cune! O Aruba ta nos dushi isla ta, pa sigui cuida nos cultura, esey ta aportando. Nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion, pa siguiente generacion. Eh, eh, tur man na aire, esey ta semper creando, deporte y enseñansa, esey ta aportando. Cultura, e futuro, esey ta conservando. Isla cu tecnologia, semper innovando. Pa awe. Esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength 7 layers deep. Reverses up to 1 year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Y awe nos di Telearuba recibi un bishita hopi special. Di oranan di mainta, e candidatanan pa Miss Universe Aruba 2024 a haña e recorido den e Planta Nacional Telearuba y a haña sa un poco mas di e trabounan di e diferente departamentonan. Siguientemente un compilacion di e momentonan cu e Miss nan a experiencia un poco di loke tur ta pasa den nos planta di telecomunicacion Telearuba. Y durante bishita di e participantenan na Telearuba, cuatro di e Missnan a haya oportunidad pa experiencia e trabou di Departamento di Produccion, Primera Plana y Telenoticia. Y pa prepara e Missnan mihor posibel pa e fecha di e certamen, nan persona haya un workshop di estilista Roberto Avalo pa asina siña mas di e cuido di cabey. Y durante e bishita di tur e candidatanan na Telearuba, a tuma e oportunidad pa laga e candidatanan mes presenta e seccion aki di Miss Universo Aruba. E prome dos candidatanan ta Julia Brezovar y Ervilian Hato. Masha danki pa e pase y e trayectoria di Miss Universe Aruba ta continua. Recientemente, hunto cu mi compañeranan, nos a haña e oportunidad pa participa na un workshop cu ta prepara nos un poco mas miho pa e certamen di Miss Universe. Aki ta trata di un workshop bao guia di estilista profesional Roberto Avalo, cu a duna nos mas informacion ariba con pa cuida nos cabey. I ademas nos a haña un demostrashon pa kon hasi diferente estilo di kabei, ku e meta pa anos komo Miss Universe por drecha e kabeinan un manera stylish durante e sertamen di Miss Universe Aruba. Basicamente e intencion di esaki y full e temporada cu nos ta canando ta pa prepara tur e muchanan cu ta awor aki participando den Miss Universe Aruba pa nan por sinti den nan mesun skin kico ta e feeling di e competencia ayfo. Nan mester sa con pa make up, con pa nan haci nan cabey y precisamente esaki ta e main point di duna e lesnan aki. Awe nos ta na De Salon Aruba desaroyando loke ta e les di Kerastase pa nan siña con pa style nan cabey y por ta mas prepara pa loke ta e challenge internacional. Basicamente awe nos ta bay siña nan con pa crea cierto looks y a base di esaki nan tin cu recreate esaki. Posteriormente nan lo haya un challenge caminda nan lo wordo evalua pa defini e ora ken a siña mas miho di loke tabata tur e tecnicanan aki y ken ta cla pa mustra kico tur e resultadonan di e lesnan aki ta dunando na nan. E les di awenochi basicamente lo ta mas o menos un dos ora di trabao. Nos ta bay haci mane un hands on, caminda nan ta bay wak e prome y despues nan tin cu desaroya e look aki. Wel, pa mi esaki ta esun cu mas mi tabata kier, e les cu mas mi tabata kier a siña, pasobra cabey pa mi ta esun di mas dificil y ora cu bo ta bay un certamen y fonan, bo mester ta prepara pa bo por haci bo cabey fabuloso den un tiki tempo. Dus mi ta hopi excited pa e les. Y tambe mi ta embahadora di e marca Kerastase, dus esey ta extra exciting. Den e caso aki mi ta kere sigur unda nos por yuda otro, especialmente diferente tipo di cabey y pa esnan cu ta bisti extension tin biaha bo no ta wak si e ta sali patras. Dus eynan mi ta kere cu nos por echt yuda otro y bisa cu nos cierto lugarnan bo por tapa miho of pone e extension tiki mas abou. E les ku nos ta bai haña awe ta yuda nos si nos bai pafó i asina pa nos por siña kon pa nos pone kreatina i pa nos hasi nos style, no solamente pa pone kreatina i tambe tambe pa nos por siña hasi style ku bo ku nos kabei ora nos bai pafó e ora ei pa nos por yuda nos mes. Durante e les mi ta kere e ta una algo pasobra nos ta un familia i nos mester ta yuda otro i asina mi ta Pensa ke ta mehor opshon ku nos tin, kada uno. Tambe un di e eventonan ku Telenotisia a kubri ku e preparashon di e sertamen di Miss Universe Aruba tabata e fundraising event na Ballroom di Metro Mall. E siguiente kandidatanan pa Miss Universo Aruba, Sasha Williams i Marie Sonis, ta presentá e evento aki, esta e Inspirational Dinner and Show. Masha danki. Na Ballroom di Metro Mall un grupo di bishitante a presenta pa asina disfruta di un dinner y un show cu por cierto tabata un parti di un fundraising event. Durante e show nos a modera e riba pasarela diferente trahenan den cuadro di alguna tema manera gala di Javen Cruz y beach wear di Sunshine Boutique. Siguientemente e Inspiration Dinner and Show presenta pa Miss Universe Aruba. Y cambiando di topico, Ling Sons ta contento di anuncia cu e aña aki lo tuma lugar un bes mas e grandioso Kids Fest event cu lo tuma lugar diasabra 3 di augustus for di 9 or di mainta te cu 5 or di atardi na unda cu tur mucha ta invita pa participa. E evento aki ta gratis pa henter famia. Lo tin masha hopi actividad pa muchanan manera Dino Jump, Carousel, Photo Booth, SK Click, Photo Booth di Inside Out, Disney Character lo tambe lo ta presente y hopi otro sorpresa mas. Fun Miles lo tey cu weganan diferente manera ruleta, domino's, plinko y hopi otro actividad mas. Frito Lay lo tey cu tremendo weganan tambe, Frisian Flag cu un Dino Jump pa nos chikitinnan, Kerekentenchi Party Explosion lo tey presente pa pone muchanan gosa y baila, tambe cantante Stephanie Quant lo ta presente cu un bunita presentacion di canto, Pitbull Singing Production su muchanan tambe lo ta presente pa canta durante e Kids Fest event y den supermercado mes lo tin varios tasting como tambe tin un Back to School Sale. Ademas den transcurso di e evento tin hopi premio di Lee Sons cu bo por gana. Pa mas informacion follow Lee Sons via rednan social facebook.com slash Sons. Join e Kids Fest event diasabra awor 3 di augustus for di 9 or di mainta te cu 5 or di atardi na Lee Sons. Y tambe Lotto Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega na un suma total di 650 mil florin. Cu e mini mega di diabierna awor 2 di augustus, bo chance di gana 450 mil florin y cu solamente 2 florin mas, bo tin e chance di gana e suma total di 650 mil florin cu Mega Plus. Dus, wak bo liña ta na awa y core cumpra e ticket trempan, pasobra bo tambe ta den wega pa gana 650 mil florin y gana semper cu Lotto, e Loteria di Aruba. Y mas aki rato muchanan di Buki di Pret a experiencia un sesion di corte cu hues, fiscal, testigo y abogadonan. E muchanan a keda bon informa den tur loke ta pasa den Corte di Aruba. Nos ta bek mesora, keda bay nan mes. Nos tur lo bay un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all-inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado. Of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies. E muchanan ta cu vakantie y Buki di Pret ta un guia pa nan y nan mayornan den e temporada aki. Recientemente den ora di mainta trempan muchanan y mayornan cu ta interesa a hiba nan yunan corte pa asina nan conoce kico tur ta e trabou den corte y tambe con e casonan den corte ta tuma lugar. Tawata un mainta yen di pregunta. Tambe ta bai repas'é awor aki pa wak kiko tin den djele ku wòrdu usá òf laga. No ta pa promé biaha ku Korte di Hustisia ta forma parti di Buki di Prèt pa asina futuro generashonnan por konosé trabounan di Korte mas di serka. Esaki ta di tres aña ku ta forma parti di e proyekto i tur aña ta bin ku un kaso diferente presentá pa e muchanan, pero despues e muchanan tambe ta hunga nan mesun kaso. Promé lugar mi ke kuminsá na gradisí Buki di Prèt pa invitá nos atrobe pa forma parti di e aktividatnan den e fakansi grandi pa e muchanan. Esaki ta di tres aña nos ta forma parti di dje. Tur aña nos ta purba di organisá algu ku tin un mensahe edukativo pa e muchanan. Aña pasá ta ta anti-bullying i e aña aki nos a focus riba. kore outo menor di edat i tambe e uso di droga. Na promé lugar e muchanan por a eksperensiá un kaso ku nos mes por a hinka den otro i despues nan mes por a inventá nan kaso. Den e kaso aki nan a inventá un kaso di droga tambe i despues di esaki e muchanan haña oportunidat di haña un presentashon di KPA ku a bin ku nan kachónan i duna un presentashon tambe kiko ta pasa ora un verdachte lanta den korte. Esaki ta ta hopi edukativo pa nan, e muchanan tabata hopi atent i tambe hopi pregunta interesante ku nan a stel e huesnan tambe. Un di e muchanan ku a pone mas kastigu den un di e kasonan tabata Erisian Wever. Na mes momento el a rekapitulá e sinku puntonan dikon e ta kere mester hisa e kastigu pa sinku aña i tabata netamente e hóben ku a skohe pa bira hues. Na mes momento el a keda kòrda perfektamente unda kada persona su lugá tabata den sala di korte. Sinta i nan ta abogado Esun kinan, esun ku ta sinta e banda ei, víktima, anto esun kinan ta e hende ku a hasi e kon malo. Fiskal i nan men e ku e hues, anto bra na banda di dje ta mane bo por bisa hues tambe ku ta ku ta skibi òf ta ban si bo mester wak kiko e hende a hasi òf regel kuantu aña kiko ne ta bai den dje bo ta kompartí ku nan dos. Ora bo ta sinta dilanti e ta mane bo ta wak tur hende, anto bra Den e cas, den nos caso dor cu nos no ta cos di bera, anos mester a djis inventa cos. El a bay bon, mi lo a dun'e por ta un nuebe punto cinco, pasobra mi tata kier a bay tambe wak manera unda nan ta wanta e hendenan ora nan ta patras ya nan. Pues mi no ta echt kier nan ta bay keda para na e porta henter ora cu e hende te ora nan drenta. Anto Brian mi ta dun'e nuebe punto cinco. Isabella ta ta un di e hóbennan ku mas a hasi pregunta den sala, pero na mes momento tambe skohe pa hunga e ròl di fiskal pa hasi vários pregunta na esunnan ku ta hunga ròl di víktima. Promé nos a wak asina kiko kon un korte normal ta i mane e tabata hopi leuk asina i pret i mane nos a eksperensa mane kon kon un kaso lo ta. A nos mes a purbe y ora nos mes a purbe a bira fiscalo y of fiscal sorry fiscal mi tabata ke ta esun cu ta punta hopi pregunta mi gusta puntra pregunta y tabata parce hopi leuk tambe pa bira un fiscal e tabata interesante tambe con con un fiscal ta traha nan tin cu puntra hopi pregunta asina. Nan tin ku hinka kos den otro. E tabata hopi leuk pa ta un fiskal. Promé mi tabata ke bira un dierenarts. Awor e ta e desishon ta birando hopi moeilijk. Ami ta Petra Ivoron pa Telenoticia. Esei ta tuma inta yená ku informashon i edukashon riba un trabou hopi importante pa pais Aruba. E muchanan a gosa i a siña hopi i sigur tin algun di nan ku por skohe e bunita funshon aki pa den futuro nan lo por bira e generashon ku lo karga i tuma desishonnan den korte di promé instansia na Aruba. Asina mes ya aki un ratu presidente Maduro a indiká ku e ta kla pa laga lòs tur e dokumentonan legítimo di e resultado di elekshon na Venezuela. I den internashonal sospechoso di a sende e kandela forestal na California ta deklará su mes inosente. Tur esaki mas na kaminda. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y den nos segmento internacional sospechoso di a cuminsa e candela forestal na California ta alega cu e tabata un accidente y ta declara su mes inocente. Y Nicolas Maduro ta ofrece pa entrega 100% di e actanan na e Tribunal Supremo Venezolano. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El hombre arrestado bajo sospecha de haber iniciado el mayor incendio forestal de California este año sostiene que fue un accidente, de acuerdo con el fiscal del distrito del condado de Butte, Michael Ramsey. Según él, fue un accidente. Explicó que había sacado su coche de la carretera y que se encontraba en la hierba cuando el fuego comenzó. Asustado, abandonó el lugar. El llamado incendio Park ha consumido hasta el martes un área mayor que el tamaño de Los Ángeles, contribuyendo a la mala calidad del aire en una gran franja del noreste de Estados Unidos y el oeste de Canadá. Este es el primer incendio que he vivido. Familiares y amigos me dijeron, tienes que salir de ahí. Decidí quedarme. Tenía un par de personas conmigo para apagar el fuego. Ron reconoció que pasó mucho miedo. Estábamos desensamblando una bomba de agua y tratando de ponerla en marcha al mismo tiempo que se desataba el fuego. Fue una situación de mucha, mucha, mucha adrenalina y una situación muy, muy aterradora sin duda. El incendio de Park, el sexto más grande en la historia de California, es uno de los más de 100 grandes incendios forestales activos que arden en territorio estadounidense este martes, según el mapa de incendios del Servicio Forestal de Estados Unidos. Hasta el lunes por la noche, los más de 5.000 bomberos desplegados habían logrado contener un 12% del fuego. Desde San Diego, soy Alex Segura de La Voz de América para Telearuba. El presidente de Venezuela, Nicolás Maduro, ofreció entregar el 100% de las actas de las elecciones del domingo para dirimir ante el Tribunal Supremo los cuestionamientos que hace la oposición de fraude. Insistió en que quienes desconocen los resultados y participan en protestas deben ser encarcelados. Y el hecho más allá, como jefe político, líder revolucionario de Venezuela, hijo del comandante Chávez, que el gran polo patriótico y el Partido Socialista Unido de Venezuela está listo para presentar el 100% de las actas. Caracas hoy ha estado en relativa tranquilidad, con negocios trabajando a media máquina y pocos autos circulando, pero la represión a las manifestaciones de las últimas horas han dejado 16 muertos según organizaciones no gubernamentales y al menos 1.000 detenidos de acuerdo con el gobierno. La oposición aún no ha respondido a la declaración de Maduro, pero se mantiene firme en asegurar que Edmundo González Urrutia ganó las elecciones del 28 de julio con más de 70% de los votos. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te otro biaha.